Мы сегодня едем в лес целой семьей. Вот. Фикс, Вика, я. И зараз будем на свой тягник сядать. Буде смачно, буде лес. Так само ми будемо готувати у лесі рамен. Ну, він хуткого заварювання буде, але ми покажемо свою варіацію, як ми його стилізуємо. Поспробуємо пошукати гриби. Будемо пити каву, будемо справджувати, як тестити, як працює наша горілка нова, грелка, пальник газовий. Ось. Мы приехали на станцию Погожель-Варшавска. И трабл с грибами, всякой штукой в лесе, нават з выходом собаку тут полягае на тым, что тут шмат резерватаў, запаведнікаў і заказнікаў. Вось, не так, я не ведаю колькі ў Беларусі, але тут просто що не лес, то заказнік. І туды нельга заходзіць з сабакам, нельга збіраць нічога, всякое такое. Вось. Я на мапе знайшоў, што тут вось не резерват, куды мы пойдзем. Таму ёсць верагоднасць, што мы, імавернасць, што мы прывязем якіх-небудзь грибоў. Взяў вось такі сродак супраць кляшчоў. Віка ўжо зрабіла самае галоўнае. Покажите это фэшн. Заправленыя нагавіцы ў шкарпэткі. Давай попшикаем. Так. Так, яго трэба мне неяк... Все. Будзе нестабільнасць камеры, бо в руке, где камера, там фикс висит на поводке, и он будет дергать. Адразу тут такие краявиды, як заходишь у лес. Пагорки. Я не шарю за грибы, курки могу, лисички збирать. Ось. Ведаю, что хвойный лес это добро для грибов. Пишите, які лес добрый для грибов. Фікс, до речі, себе вельмі добра поводить у лесе. Просто ідзе разом с тобой. И все. О. І заўсёды глядзець назад, ці дзе мы там ідзем. Ось. Тут нейкі цікавы мох. Слухайте. Бейс-драм. Тут хтосьці кропельніцу бярозе ставіў. І не забраў. Что это? Лосиное говно. Ці чейное. Мы уже зняли з мяне 2 кляшчоў і з Вікі. Віка зняла аднаго. Что-то той сродак, ну, не от страша. Ну, гэтыя грибы не выглядаюць, як такія ядальныя апенькі. Ідзей просто цемра тут, уже человек 10, мне здаецца, мы бачылі. Куды ад іх схавацца тут? Ой, это зноў не праходзіць. Такі лес пачынаецца. Я знайшоў баравік. Гэта класічны польскі баравік. Ці гэта чага, ці гэта просто нейкі нараз на дрэве. Памятаеш, мы ходили на выставу «Шепт», і бабки, якія шептухи з таких дрэваў кругляшы зрізали. А між тым кляшчы 3 штуки, гриб вось нейкі першы, вельмі падобны на... Не ведаю, что это. Для меня это все боровики. Как отличить цвет пично-красный? Рядом находится опенок серно-желтый. Вот давайте вот я пучок сорву. Вот эти уже грибы, они подобные. Самые вкусные, самые ценные. У темного опенка очень толстые ноги, такие цилиндрической формы. Ноги толстые. Шляпка и нога примерно одинакового цвета. Вот. Опенок серно-желтый. YouTube і бацька сказав, што гэта апёнкі, але вось гэтай з спадніцамі я браць не буду. Писано, що їх не. А ось гэтай, у якіх толстыя ножки ідуць, іх браць можна. Ось, 2 крыніцы, 2 жарало мне сказали, что это опеньки все, восеньские, и 1 подберозовик, карацей. Батька подтвердил, моя сябровка подтвердила. Воля, яшчэ раз. Все не брали, взяли на вячэру сёння. Напэўна, трэба бульбы нейкай набыць.
Так, мы походу знайшли место для кавярні. І як сапраўдныя паганцы, где под высочезным дубом. Что скажешь, Виктория? Фиксик? Ему все добре. Так, і тую так само. Такую ж зроби, тільки ти дві ще поклади так само на них. Зараз буде конструкція. Лавка готова. Аннигиляторная пушка. Рондель. Тут газовый баллон. Мы просто накручиваем. Вау. И закручиваем. Первый пуск. Ти можеш ось сюди перейти, коли хочеш. Гори! И зараз водичку будем набирать. Я ніколи особливо не ходил в походы. Я несколько разов ночью на Вилейце и одним лагере был. Все. Несколько хвилин прошло, может 4, яких 5. Водичка закипела. И зараз мы будем ось гэтую каву заварывать. Я не ведаю. Рамен пасля можна заварить будет. Нам треба внутрі ж, нам воду треба злить. Тому блогеры. Так. У нас ось 2 кубочки. Давай. Поздымаете? Фікс так уже носом своїм там орудує. Я не можу. У меня будет Кения. Дрип-пакет. О-ля-ля. И мы ось так просто на кубочек вешаем. И твой. У тебя будет Колумбия. Coconut Рум. Кокосовая комната. Кокосовый ром. Ромовый Я кокос. люблю. Для таких штук варто брать більш глибокі кубки, але які маємо. Як казала бабка, резко. Оператор, покажите зверху, коли ласка. Смело. Іде собака. Ось там за древом. Да. І ось так будемо зараз проливати. Фирма украинская, сенсі полярня. Йоко, Your Coffee. Вельми зручно з собою походу брати. А я думав, для чого їх 2 штучки взяв? Иди ко мне. Иди, моя рыбка. Дай. Конь. Я не ведаю, як вони називаються по-білоруську. Гэта сирні пончики такі ось, круглі. Бачу, на Полессі недзе роблять. З маковим таким. Їх перемішують потім з маковою. З маковим чимсті. Вони вельми сочисті такі. Пам'ятаєш, ми такі готували ніяк? Один минус таких штук, что ты это все смажешь у фритюре, и потом вся засраная кухня. Ось смачно. А я свою переразбавил. Моя жадность, скупость меня сгубила. Я больше такие водянистые отрывался. Это на 250 мл. А вот твой? О, твой пахнет, твой еще ферментованный. Ягодой некой. Вот тебе... Тай? Ягодой. Кокосом. Цинамонка. Понимаешь? Вода заготовалась, а у нас рисовые. Все ж таки 400 мл на 3 хвилини. Ой, тут 3 пакети. Давай гэта сюди. Треба, може було, типу, ось це суп паудер. Це спочатку 100% треба було. Там написано засипати. все одразу засипати. А, окей. Зараз все у нас засипати. Глютаматики. Так, что тут у нас? Paste суп и vegetables. Vegetables. О. Ну, так тут
уже вот был лук. Цибулька эта зеленая, можно было ее не набывать. Так, ну и пейст. Що там, сой пест ніякий буде? Ведеш, я не соєвую, а тут некий соус, навіть не паста. І що ми додаємо? Тут починається уже авторська кухня. Ми додаємо свою цибульку. І додаємо м'яско. Можеш мені... А хоча я сам. Я все буду додавати. Зараз ось так кавалочками. І раз сюди. Некая шинка. Я хочу поотделять, как бы потом зручнее было есть. В этой можно вкидывать? Так-то. Хопите терчу. Не, все кидай. Все ж таки Віка виратувала яйки. Що ти ведаєш у гэтым яєчному майстерстві? Сюди. Чи назад? Ну як тобі наш походний рамен? Огонь. Соусу это достатково було? Не бракує смаку? Не, наоборот. Глютаматы, все есть. Глютамати все роблять. Не, не тут. Глютаматы тут. Коли ви ще не готуєте ось так худкую лапшу, яка ось її просто можна апгрейдити з вареним яйком, кавалочком м'яса, цибулькою, кінзи ще б туди, так? Можна у азіатську. Що тут? Не веду, гриби можна замість м'яса, смажені, які, гэты, бачняки, тофу, вешенки, не бачняки. Короче, это просто выратование. Вы поглядите, что мы нашли. Опа! Фиксик. Шукай фикс. Их два. Это что? Напевно, некий боровик. Я не ведаю. Я буду досылать батькові. Это раз. Вонь. И? Это на польский подобное. О, який пригожий. Так, подобно на польский. Его низ не самый белый. Угу. Шик. My treasures. Ви не повірите, Віка дійшла, побачила ще один. Я побачив ще один. Покуль ми нагнулися, побачили ще два. Я вже батькові дослав фотку, ну на некі боровики, ну як і польські. Ну новую знайду. Польські боровики, вельми смішно називати їх польськими, бо ми у Польщі. Вони по дефолті мають бути звичайні. Яни правдивік. Правдиві, що це правдивіки? Це звичайні боровички. Ось з білими толстими ножками, такими довгими. Короче, я справджу гэта. Пахнуть просто цудовно. Ми приїхали додому, і ось що ми набрали. Ось тут опеньки, не ведаю. Ось щось з ножками буду, щось не буду зараз чистити. І ось такі, тут я так розумію, подберозовик. А батько казав, що гэта ці махавік, ці што? Ці... А, ось, напевно, махавік. Ці його така тут. Напевно, він синее, я не пам'ятаю, ён синее. О, так, ён темнее. Ось, а гэта казалі, што польскія боровички. І гэта, напевно... Що-то батько казав, бабка нейкая там. Я не пам'ятаю. План такий, я їх зараз почищу, отвару. И у меня, я думаю, с чем я хочу? Бульбу учора ели, не хочу с бульбой, с хлебом никаким не хочу. Ну, ведомо, отвару, с цибулькой обсмажу, сметанки додам. И ведаете, что пришло в голову? Что мне хочется сделать мамалыгу. Вы ели, что это? Ведаете, что это, ну, полента, это кукурузная каша, заваривается, а потом она, не памятаю, так заварваецца, што она пераўтвараецца ў адзін такі камяк вялікі, ты потым нарезаеш, і гэта ясі еш, ясі, і гэта ясі з брынзай.
Вось. Яшчэ брынзу хочу нейкую набыць, і атрымаецца, що у нас будзе мамалыга з брынзай, і вось грибы будуць у такім вяршковым цыбулевым соусе. Вось такая вячэра будзе. Першым я буду гатаваць мамалыгу, бо ёй трэба будзе пастаяць яшчэ потым, каб форму прыняць. Прапорцыя 1 до 2, одна шклянка, карацей, гэтага крупы гэтай кукурузнай і 2 вады. І спачатку венчыкам мешаем і троху солі дадам. Тут трэба быць уважлівым, бо яна ось так фыкае, і каб яна не плівалася, і ўжо каб на венчык не ліпла. Я паглядзеў відос, раяць палачкай вымешваць, ну, в сэнсе, калі рондаль вялікшы, то там, вядома, такой скалкай. Вось, і так трэба выпарваць, пакуль яна не будзе так збірацца ў такія грудкі. Вось. Выпарваць ваду, карацей. Вось, што нам трэба. Амаль 15 хвілін варыў, сюды пераклаў, і было сказана прикрыть ручником, каб дайшло. Вось. Каб нарэшце дайшло до гэтай мамалыгі. Вось. А цяпер мы зоймемся грибамі, а тут все зразумела. Грибы адварыліся ёсць, цыбуля ёсць. Спачатку цыбулю, потым грибы, потым соль, перец і сметану. І у меня есть яшчэ чабор тут. Вось, і чабор дадам. Вось і все. Учора мы набылі вось толькі чабору, і гэта так па-беларуску дадаваць чабору, стравы, яечні. Не толькі, он яшчэ мяккі такі. Я яго зараз дадам да грыбцоў. Солькі. Ну і магія. Магия. Вика аккуратно в талерочку набила. И барабанный дробот. Па-бам! Так. О, шчыльная. Яна ўвогуле рэжецца. Ведаеце чым? Яна рэжецца ниткой. У нас есть зубная нитка. І ўвогуле она подаецца з рознымі, як кажуць, прыстаўкамі. У нас будзе сёння, ну, будуць грибы, вядома, і брынза трэба оўчая. А у нас, я зайшоў у краму, не было. Была толькі каров'я. І я зараз так вось кавалачкамі тут. А ведаеце што? Где коров'я накавал? Віка іншай не было. Там тільки корова написано. В сенсі, може засталіся, може були 2 варіанти, але тут коров'я, на жаль. Карацей, гэта все подається з натертой брынзой. О, і вона треться. Ну і гляньте, що у нас вийшло. Ось така ось мамалыга. Твердая. Не ведаю, як я резать буду, я все сыром обсыпал. Бачу, так подаються. Подається так. Ось. І бринза. Тут у нас зверху цибулька, на грибчики цибуля звичайна. Ось, що там, солька, пепка і звичайна сметана. Ось такий у нас сьогодні наборчик. Ну що, я поспробую этой штукой розрізати. Тільки, я кажу, я засипав це все, як бачу. Короче, треба так. Ну и все, и далее я уже не могу. Ну, разрезал. Коли вы не верите, что я разрезал? Во. Не, так я просто... Раз. Два. Фиксик. Дай видео поздымать. І так, спробуємо, каштуємо. Мамалыга мне больше подобається. Ну, воно мені окей.
Брынза все ж таки хотелось бы таки больше соленая, кислая, как была. Мне подобается, что кукуруза прямая форму будь-якую. И она такая, как хлеб. На самом деле приємно. Смачно все. І гриби. Як добре, що це чабори ще був. Правда? Бабочки вельми смачно. Напевно, кольори так не передає, але це просто чудовно. Віка. Віраси. Дякую за прогляд гэтага влогу. Пішыце каментары, пішыце, ці збіраеце вы грыбы, ягады, а калі грыбы, то на якія вы палюеце, ці ягады. Вось. Подписывайся, каментары, падабайкі. Може хтось цікавий збирає. Може хтось зіолы збирае, слухайте. Що ви збираєте? Тому що я люблю гэтую справу так само. Яшчэ тут не аднавіл. Тут вось трошку аднаўляем грибы. Карацей, до сустрэчы. Все.